Karbenglong Digital News Forum asai hemalong nili franke mai ke pha tasila su alam the chethan the pran idi nanga che tongnun franke atum news channel atum editors lapen tadak MD correspondent katu e panda nili churulo tasi amet ki edike jalo tasi bidi jasemet pet nili la edanke mai ke phalam theke lapu helo rat Karbenglong aratum kacini bangga dota hai po kacini ni bangga dota hai lasila sobat klarda kacini nei kusi nili ako ragra theng no gila tasi alam the la phelo je Karbenglong long ilitum dak ab district long det penafi 1951 penafi dak ilitum council long constitution long ke top do je trading license la bangke beha bepar ka choklem la ke non tribal kaliatum phat an ke trading license pinang trading license ke dos tumsi dukan beha bepar ame choklem longi pula puson si arondo tasi hala so arona teng pen alang litum Karbenglong kacariatum ba jokla cari sta kacariatum ha ke chengpen lonang so si ke dama la bangili tum thiek pen jetha lona tasi la bangso trading license ke long ngi plotak se la bangke ilitum malong dak arondo ke chengsi patta do nangi patta pen aku baki do chulang lasi ke chengsi ke la ke nang sotna ke la patta lo lasi la ha tum patta ko ansi ke duma kawema banga khai bhan mana ke chia so bhan patta pilong pulitum la son che than sai ahut la bangso ko ansi ahok ke ma pusin ni radang lupak lagi po lasi trading license non akedam tang ningkali si ba tiklojon potro ga fransi Karbenglong ASEAN aka tulam rong hangke ke chengpon je trading license do adi check nai pu ala li ke chengpon setame nilige RTI ke claim haisa pinning pen penang anikara jading lo 2017-18 masih nilaga cenglo jet trading license do et nai pusi nili penang puri lo council phata than lo lapen dadak supane lo tax office tamil nili than lo nasi halatang alu hampen alang itu alu nang pilo dadak ke circle pli alu dolo difu revenue circle lapen fuluni revenue circle dongka mukam revenue circle lapen silunizan revenue circle la circle clear long atum ko ansi ke chok lima ke chok chema lasi la solo ni lihang lo kasi non pinis thani na lasi ara tu na tu ma thanoi ilitum ladak beha me par ka choklem ji aphan ilitum non het jong ni kar julong ma ke la pelo je patta do er sitame ilitum inglong aso mane kar bia khai tum ke NOC si kenan choti beha me par choklem lo te kasi la so NOC aphananta kacuhanta pipe pusin nili kar julong ako kenang sot plote nili amunit tame peklang he alang itu kacuhan ta pipe la peniselam je laso alu bangke ilong ipangke council dam dangipu sitame dak revenue in charge do taxation in charge do sitame lahai kadu kawialo NOC kacuhan nam hanta sia malongsi laso alo approval and dam dangipu si kacetan lasi aron tong kasema delene ko alone lasi Indo da siang pulotang tela ke kaduk kawe adang pisi ke lang ba pulotang tele tu NOC ka chen nam handa siang paning hong nai pulote arui ciklo alami ang tanggung si doko pulotang te ili tum ko sono itum ke lawala dasi laso bangta nili chok che pusi puntu Indo da kaya ke kilong apang le laso arpu bangla pinoi alo tele tum NOC ta ke long joy ke ko lasi apor pe na por hut ili tum Karbenglong Autonomous Council kacari tum apen non ke do boma tum EM omorsing tiso in charge revenue lapen dorsing rong hang land advisory board chairman alale tum apor pe na por kaning je la phela je long le aporta do sita duplicate original do je me tha pan he jan sita lasi alale tum tangka maha ke lohadim non ke damtang ilitum chethano lo 4 lane lo tabe e nane non solar project lo pustame nane na hox tame long le phelang ala ke le lo plotang ne ilitum e khai jan tame ilitum hanane puji ke pota doloma ada pe klan tha apota do te naga aki thi chot aki ding danala aki ding chot kali aki thi danala ha komande bangela so pota chok lim lo plote lata ala ne tu ki puthi bange nage council approval la ko pusila tum ilitum hana puji la bangke approval la nan lu ke chok che pata dusita lasi la bangso bangta non dili kui bang la phelo je nang li dorsing rong hang
Land Settlement Board Advisory Chairman na pen Revenue IM in charge Revenue EM omosing tiso phanang tum bahini phanang puila pelo nang tum la ansi kar biang long along le aputha athik pet pen ikleni sincere pen ikleni pulotan le don nili hai ki bihu balo allu idea nang tum damtha hai to ding license dak dipua circle ta dolo Polonia circle dolo dongkam bukam circle dolo circle pi dolo lasila dak amen ke dotum apatta ke dotum ke chia sotum apatta nang tum inquiry tha jela tum ke long a hok lo ba latum approval council dolo ba laben karbiang long adang pindon latum kaddo kabe CM EM kedang lo kaddo kabe nilipen kalau kedang lo kaddo kabe apatta ki pi an along le Komantu si Land Advisory Board lo ke pas si council ke dama lapen approval ke duma lahai nang tum rang pan tak pacini tha nang tum ale ke dolong four lane along ba ko nani long le ke nang yelong lo tang ke hada ke do bari tum hang nang tum kalili kalang lang than pen hala solong le ka ti rai choji pang ke dil tum rata nang pro kelo lasi nang tum ko asi ka thik ke klema lahai alu pen nang tum damoy nang tum lo se alu dolo hang ekboy lahai apatta ada Muslim do, Bengali do, Nepali do, kantu kami akan ada do lablo. Lasi kecil soal hai alu nang tum lata. Lasi alan itum, ili tum hijang, dak kengset, karbia kai inglo suke kengset, umat lasu ali kacuan lok selang nang tum iklan. Lasi kopi pilo prote, nang itum nang junoi, nang itum ali ko sosong kacuan mani nang tante. Lasi ke damta, isian thekla pelo, nang itum department asor, superintendent tax, dak office penang tum dampen. Khot dia loke nang itu ireng paksi sudam tu imi thanga din nang tu government na munit thula lake komane asong ke ther dam gailo komane hamphang asong leke ther dam gailo asi khot dia allo idea tanin long do ladak ke nili hala sud ke tinia teng bangke non dilo do teng bangke 10% bak tak trading license ya dake khot dia ke dak man jata kawesi ka nili ke dam tang lake lasi dak di fu taun dak kawe do pik lasi lahaya long nang tu check tha cek pen lahai apota kalima kalamal hanum tum cek lo lasi eme thang hijana pang itu kasi uncok ko bake itu cok celo lasi aron potang te kadde hotar no mana po lasi nang itu patta ki pian ape indu na men ko an patta pi lima ape ko mana long le ko ana atiri suri duma nang tum rar tan tak lanta nang le tum no sa hok pet rar tan hak ke klem pi binong lo tang ke lapen just pen dorsin rohan alang le len Settlement Board Advisory Board along chairman lo alang lipan ki puji mage dili kapacini kan tum mangala pelo nang lige MLA prote kopilo lage member of legislative assembly ke dak dipuwa belegi lake assembly ka dispute itu lasi nang lipan MLA hadak na pe manu bi phalo la dak ki sum ki boy dak kan biang long ara tum ki sum ki boy aputa nang li hadak piklang du no ningje du no kusina lipan ke nang ke toy lasi dili na puji mage Dili tum rong asolam pen dilina puji bangke nang lipan ladak rong ke nang chubhong tot lidoi nang lihat state long le mesen na chairman seta dunoi ladak non pinyar ni tum thek long lo kaddu kawe ke hai tum tame pusi duri tasi ladak bangke nang lihat montri cholong thek the ma dak aki bi tum han chu hai jet ke nang li ke thek kali lo pusi dilina pu tu asi kar deng lo ka panta asi pachining tu lo na pe nang tum kopia polisi ne laga rasniti lan ni kupe kita me chopang na ningi lo Minister antara itu power kilong kali kacip kom tu ha bang antar si minister negara nasi nang itu bang li kan bang long MLA lapen di masa ke bang minister long bang dia tu MLA nang tu minister kacolong neke ili tu ma war RC dia department zone ta nang tu kilong neke daksi nang tu hong tu mane ciri si long lagi pek long mane hala pu long si nang tu hong tu lasi dorsi roha ke hai nang li harap dak le ra pang nang cetan pinot long li pelang nang cetan lok nang cetan pinot lalu ten nang tam ra tamen nang li pang chulupo lasi dak ke nang chubong to nang nelu kusi nang li pang ni nang kapacini kan tu lasi lahalo alam ta aki ding ta velo lasi puthok ni li giru chula je kar biang lo ra pang non kachari po matum nang li tum ra pang ke atum ke set po mana tum lake nang tum chong thu di noi than pon ta di noi mislead kuri di noi je ladak patta kilong itu manda pinoi kilong le tu manda papalong oi la so aki thi aki ding approval ke do kawe puke nang tu nak ningir du hala so apata aki ding thi awe approval awe pahala so long le nang tu manga cerai jadi asi kontak nang pakai cerai nang tu dili 15 tu council tu dili nang paklang tek nu je ko so si nang tu ka cerai ma
hal atum han kedo barin tum long le pin pen hada NC riam paklang ko abuk paklang ko cirajan nasi langsung bangke kagano tumas council asiem akha tulam roha phata nangli sitame lahai bangke interfere dunoi kham ke dunoi ke chok che dimat ken nangli kham ke dunoi nangli kam ong u ang bong sitame lahai ing chap nang tum kham ke dunoi nasi nangli tum government atum ke claim ke chok che chichini ade thai rap dang na peklang ko nili tum mosona munin na peklang ko newspaper tum na peklang ko news channel tum na peklang ko nangli tum bangke halada ke chok che langli ka che pek ke ngadin nang tum bangke kiu dam na ke air ko talo te non yap damoi la puso sinar tum ke claim tu long ko nasi langsung bangke tolong ka che pek ke ngahun bangke nangli tum dang chapingot la ka che pek ke male claim ingot ali nili tum news channel atum ni legally la ke nangli tum sial itu ko la ke ngadalo asi la si pachini lo asi la song ngol si ene perangke tu pachini nei do kulo tak na tum gelo ta Catatan ten na dina kai ki jok kan lu ke long ateng kan ladak di fu revenue support ang pong kici es tum bangko an bang do la pata ke long kenang do dak ke difu circle da dolong penilitan lo difu circle revenue circle lasit dak hisab update stop pindangan do akhai tin dak kici so ka akhai tin ta do la si ka lo dak ke asi nili u da pulo so apot tabang ko an si ke approval ke do lo na le tum lai me thang hina na pan approval hang ke chok chil hala dak hang ke ta to si mo da ni than asi dopi khangja lapen trading license kami ta dopi hai ta dopi hai tum ta lang tum ping chap na ko la tum ta license bagi ho to lang tum kuri bom thai ko asi la so putha kami nili ke benang ani kana phang non do bom superintendent of taxes itu taruh sarho alang hasut ke system lang be si hasut ke superintendent lang alang mun phang ni kilo jeli tu malam kar denglong la jitu council la constitution lo bangke tok dak media masih langsung tok dak ni dan tu tax kisuman agon ke usini la dilo alang lina cara bangke nili tum tok lo saho tapen governor ka pilo sampai governor SM kuri le da solo na pachi tu itu tande ku pilo lagi langsung power tu la imi thang heblong de sona si claim konta tu claim lo le atu mi proven la pidum de pute ko na lake politically metar lo lake asila dak tame sia me kai tame dak lang na ko asi la puso melo asi tu kan na ni sini ateng pute bang do la Dili son ta ke hisab la porta ke la dupik lada ke do an ke kici song sil lagi sarkul li along la sini ta hisab et no pinang ba paru tu itu paru potchok ende nang tunta tegong dukan itu an ke pinang do ke asi paru potchok ta hai pas isnya ta hai asi ke hisab ba ke ni ta hisab se dala porta ke la kici su sigong lo ane kar bi tu ta ni do ta hai Fuluni revenue circle dolo fuluni tak dolo dongka revenue circle under lalong circle under long BGR long ledu haraphat penke khiruni long so dim long bangakhai tum pota sulam do kan la sinon non ala no bangke ni lidat de sebet pen pidi bangke la tax ala lo sedak aporta ke do ala bangke ni BGR puta langela mala son puta langle se dak patta ke do tumsi lake tax pen order ke long lo je dukan ke do ke trading license ke long lo asal dah itu min capek sih itu cini po ala soal mau kat dua mah kalau kayak sari long clear satu lah dulu lah pakai kalau saya dah capek lah pakai itu